Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni høq roqgv̄rshà we Gvray jejú kaq svng oqà wàí. Dèni nøngmaq pvlacè nv̀nggùn lushìlv́m Gvray mòngkà vsvng tashìlv́m wàí. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 22 tut 34 cì kèní 40 cì. Farisi rìí dvrá lòng dang Yesu vløtnòe. Yesuí Saduki rì svng dvrá dv́ngké bǿà we svng Farisi rìí tá bǿà kvt angmaq gø dvkǿmshì ráì nø angmaq taqkèní dvrá kàciq vrv̄rshú tiq pèí Yesu svng vløtnò sórí yadø røtnòe. Shvra pèá, dvrá lòng taq ríng vtv̄ng we dvkv́mkà nø kàciq í ma v̄lòe. Angí wepè svng nà nø nà tìnøt shvngbeí gø, nà dòngnøt mvcø̀n shvngbeí gø, nà shánøt dvdvmnøt shvngbeí gø, vkàngpè nà Gvray kaq shóngshì ràe wa shø̀n yà ngà. Wekà nø ring vtv̄ng we nvng shvngbe mvdv̀m tiq í we dvkv́mkà ciq íe. Welòng dø í we vní ciq waciq nø vdè góng svng vdè shóngshì dø nà nø nà tiqdv́ng vsvng kaq shóngshì ràe waciq íe. Dvrá lèga bukøp nvng kà dvtutshú kàru shvngbe nø dvkv́mkà yaciq ní taq vdǿnshìe a lòe. Vpø̄ we pèmè vnvm chv̀ngmaq dèni mòngkà taq shvngø̀mré mèò kv́mnøt tvrà dang taqkèní dvtú dvtanshì we taq mèdò màriq muqlàng mungdàn kaq tv̀m vbun bǿà we nvng muqlàng mungdàn koqkv́m mè shànshér we cik bvdí wa we dang rì svng yv́ng lúnshìe. Ya bóy vní bóy nø shvngø̀mré mèò kv́mnøt tvrà noqngø̀m we dang taq wikni vyaq tiq lvbán vdòng taq tiqdø vhø̄mv̄me wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Shvngø̀mré mèò mèdò màriq svng Gvrayí nøngmaq dø bøp we shagóng vl nìgø kàngpè Yesuò angmè í rvtnø tìn gvyaq we vhǿm dvzálv́m mvneshì we svng yv́ng lúnshìe dvshvtne. Wervt rvgaq mvdv̀mø vl shvngbeò koqkv́m nvng vsvng vrv̄mò koqkv́m pè Yesuò chutchv́ng we bv̀nlì taq mèdò màriq nø tǿngtǿng kv́m vrv̄m dø dvbvngshì rvtnø ang svng muqlàng mungdànò koqkv́m mè wa nø dvgùng shvring we nvng Gvray dvgùng svng shvringlv́m tvrà zíshì we íe. Shvngø̀mré mèò witni nvng ceng nø kv́mnøt tvrà dang taq mèdò màriq svng dvgùng zí shvri shvtàì we dang nø ang svng noqngø̀m nø kv́m we dang nø mví yalòng svng nøngmaq cíng rv́l ràe. Jø̀ngjǿng vsvng nø nøt mv́ngshv̀r we vsvng rì kaq shvring shvtàì we dang nø gvzá vdu shvla we í rvt Marií Gvray kaq kv́m nø shóngnøt te we dang svng nøngmaq shvngbe gø cv̄nshìlv́m shvngøt we dang íe wa lòng svng Saint Leo 12í shvngøt dvtú we íe. Mèdò Marií kàngpè Yesu svng røt dvbvng we rvt nøngmaq nø Mari nvng tiqdø vl we íshàe. Mvdø̀ng nø rosary vjú røt we rvtø̀ taq íe. Wervt mèdò Marií nø nøngmaq svng kàngpè Yesu yv́ng tùngtuq tvrà èshv̄rshà rvtnø nøngmaq vlǿmshàìe, vjú røtshàì nø vdè góng svng èshóngshì dø nà nø nà tiqdv́ng vsvng kaq shóngshì ràe wa dø kv́mnøt tvrà dang taq shóngnøt tvrà nvng vzø̀mì nø shóngnøt dvtanshàì nø Gvray dang nøtlø̀m nøt shòrlv́m nv̀nggùn kùngà røtshàì wvng nø dèní mòngkà yaciq taqkèní nv̀nggùn zí dvshvt we mòngkà yayv́ng na lòe. Gvray mòngkà ètánøng we shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀r lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà.